bawel, terus cerewet. Bawel sih, cerewet. Bawelnya itu kadang mama bawel banget. Kadang-kadang juga nyebelin. Tapi lebih dari semua itu, aku tahu sih mama sebenarnya care sama aku. Kadang-kadang ngangenin. Ya, tapi itu yang bikin kangen kalau mama lagi keluar kota, kalau mama lagi kerja. Mama itu penyayang, sangat baik sekali. Sekalipun saya nakal, nakal-nakalnya saya, mama itu tetap perhatian. Kadang yang kita nggak pikirin, dia pikirin. Dia cantik, bukan hanya secara hal saja, tapi dari hati juga baik. Seperti sahabat bagi saya. Menjadi seorang ibu itu keren banget nih. Perasaannya seperti permen lano-lano. Bangga. Ada rasa manisnya. Bersyukur sekali. Ada asem. Tanggung jawabnya pun besar. Tanggung jawabnya nggak atas aja, nggak ada pimpinannya, nggak ada bosnya, tapi langsung ke Tuhan. Ada pedesnya. Anak-anak bilang mama bawel, mama bagaimana. Karena saya pikir tidak ada kesabaran di sekolah manapun kecuali dalam keluarga dan sebagai seorang ibu. Ya begitulah, macam-macam. Tapi itu ada pelan di balik itu, kenapa mama begini, kenapa mama begitu. Tapi lebih dari itu bahagia. Mama ngajarin aku buat selalu jujur. Semua peraturan tentang keluarga. Jadi anak yang terutama takut akan Tuhan, karena wanita itu Tuhan udah bilang dipersiapkan untuk menjadi penolong nanti buat suaminya. Jadi mulai dari sekarang mama tuh udah ngajarin untuk itu. Kedua, dewasa, rendah hati, jangan pernah sombong sama orang lain. Waspada, mengasihi sesama kita, jaga diri. Mama itu selalu berbuat baik dengan orang lain, walaupun mama disakiti, mama tetap mengampuni mereka. Itu yang saya lakukan juga dengan teman-teman terdekat saya, orang-orang di sekeliling saya. Ketiga, gak bawel. Untuk menghargai diri sendiri. Kamu itu seorang yang luar biasa. Di hari ibu ini penting banget untuk kita nyiapin waktu untuk ya bikin mama kita seneng lah. Bisa menurut mama sih. Yang gak pernah nyapu, kita nyapu. Buatin kue. Yang gak pernah mijitin mama, kita mijitin mama. Saya memberikan yang terbaik, saya tidak mau mengecewakan dia lagi. Dari aku kecil sampai aku segede ini. Karena saya pernah mengecewakan ibu saya dengan anak-anak saya. Kita berani untuk ngucapin. Aku belum pernah nyamunya pas hari ibu itu meluk mama dan ngucapin I love you. Aku belum pernah sama sekali. Mama di mana-mana kita bisa bilang mam I love you. Kalau seandainya mama ada di depan saya hanya mau katakan I love you mama. Tanpa mama saya tidak bisa ada di dunia ini. The best mom lah. Dan jika aku ada keberanian buat hari ibu ini, aku datang, aku peluk, dan aku bilang I love you. Gak tergantikan lah. Buat mama aku yang ada di surga, aku harap beliau bangga sama aku yang ada sekarang. Dan thank you banget buat ngelahirin aku di dunia ini, buat membesarin aku sampai sekarang. Dan juga udah ngajarin aku semua hal yang gak bisa aku belajar dari orang lain, tapi bisa aku dapetin dari dia. Selamat hari ibu. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Selamat hari ibu, Mam. Selamat hari ibu. Happy Mother's Day. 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 Happy Mother's Day.